Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:06 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Matawhay nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Kon anano man do mga ups and downs naton tanan sa gihapon. I love you, mga pangga. Noche de Ronda. Oy, 8 minutos makaligad sa oras it alas 6. Saeamat sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan. Uman kita magaililiba paagi sa rondaya kara nga palatuntunan. Noche de Ronda. Of course, Lunes kita nga edisyon it aton ngara nga pag-ililiba. O, katapusan nga Lunes sa buean it Hulyo daeon 2024. Kumusta aton nga unang adlaw, by the way, ha? It balik eskwela? May mga nagtaeambuean. May mga nagtaeambuean ayhan nga mga unga. May mga post ayhan sa social media regarding sa kon anano ro anda nga experience sa unang adlaw nga pagbalik it klase. May ina gilang don nga mga ginamarites ro mga ginikanan, ha? Nano man mana ngato nga hambae mana nanda, nagbrigada eskwela o nagkahigko man. Ay, very good gid aton ngara nga school, no? Bag-ong pintura aton nga mga classrooms, malimpyo ro palibot. Saeamat sa mga nagbulig sa pagbrigada, ha? Mga maruyon ta kunta ro manami, ano? Ay, hay paalin, ha, sa aton nga mga children. Ayhan ginpabida ninyo ro inyo nga mga bag-o nga mga school supplies, bag-o nga uniform, bag-o nga bags. Bisan wa man at bag-o nga panty ag bag-o nga brief. O, ro iba ngani nga mga children nga nagaagto sa eskwelahan, nagahabyog forth and back, back and forth ro anda nga mga lato-lato. Ay, nag-graduate man sa elementary nga wa it suksok nga brief si Toto. Mga real talk baga, mga kasimanwa. Ginhawa ngani man at mga ginikanan pabaeon sa eskwelahan. Ay, hapa, siin ta naagto ro inyo nga 4Ps? Ay, ay, ay. O, kabati ta karon ha, sa pilang ka mga istorya nga pilang ka mga inunga nagareklamo, hay ginasukot ra andang ginikanan, hay siin ta man among kwarta. Nagapudag-pudag rayon, nagasusunggod. May punto man matuod ro iba nga mga unga, no? Ay, ro iba nga mga nanay o iba nga mga tatay, imbis nga maakig hay ginaagam-agaman lang man, nakita mo to nga ginbakae naton it bugas kon nagligad. Kasayod ka baea nga ginausuyan makaron don it resibo? Pasaeamati ninyo kon sueod gihapon kamo sa 4Ps. Ro iba ginpangtaktak eon. Pag-re-evaluate nga ginatawag, wa eon sanda nakasueot. May nag-post man ayhan sa andang mga social media nga mga ginikanan nga abi nagpasaeamat sa gobyerno. Ay, ay. Duyon kon amat dong malisod sa iba naton nga mga kasimanwa, in fairness, ha. Bukon it mawron baea ka mapinasaeamaton. Aman man it papasaeamat pa, aton man man ang kwarta. Sininyo ron? Matuod man, directly or indirectly, hay nayang naga-contribute kita, maguwas ta sa literal nga ginahunos ro mga taxes. Hay may mga exemptions man don, nano ro tax nga bue-on kimo it gobyerno kon wa ka man ngani kasueod sa, ha, below ka pa sa below nga ginatawag. Pagkatapos ana sa mga ayuda-ayuda, siin ana kon mga igmanghod ta man nga nakaintindi. Indi ngani man na kami kasueod, wa kami kasamit kon mga ayuda ngaron, puro eang taxes ginahunos kamon, kamo puro kamo reklamo. Maswerte ngani man na kamo, 4Ps, 4Ps kamo. Pagkasunod nga adlaw, tuod man, i-inform man kamo it barangay nga inyo nga may mga ginpasueod man kamo sa ginatawag nga TUPAD. May inyo pa nga ginbaton sa farmer. Aki aton ngara nga pagpangabuhi iya sa nasyong Pilipinas. Pero nag-wonder ayhan kita, mga kasimanwa, kon sa siin man nagabuoe it kwarta ro aton nga gobyerno. Ay hambae ko pilang ka mga eksperto, sa pandemic alone nga to naeksperyensyahan ta, puro man kita utang. Ruyon man na ro pagpilinanaw it presidente ta't Pilipinas, gailhig agto sa ibang lugar, mag-usoy kwarta. Utang ina. Utang ama. Utang lolo, utang lola. Nabuhi kita sa utang. Ay, kon indi kita maghimakas para sa aton nga mga sarili, tan-awa ro iba makaron naton nga mga igmanghod, ay nagahabol-habol man it pag-vlog-vlog. Sa pagpati nga maka-extra income man. O, anyways, hay nano pa kita, maalin pa abi kita makaraya nga gabii. Ay, hara, mag-ililibaw man kita paagi sa rondaya kara nga palatuntunan. Noche de Ronda. Musta man aton bilog nga adlaw sa tanan naton nga mga nag-duty kaina, especially sa mga nagapanerbisyo sa gobyerno, nano ro accomplishment, nano ro nai-contribute para sa ikamayad it inyo ka mga tagsa-tagsa ka mga department. Ay nga mga department heads kamo ninyo duna nyo. Noche de Ronda. Sa tanan naton nga nagabiyahe pauli halin sa anda karon nga mga opisina, ro iba naghapit pa sa mga tindahan. Ay haron ngani, wa eon mat bangunon do mga inunga inaaga. Puro lang kita ngani kara mga frozen products, baw Ginoo ko. Bueos-bueosan nyo man. Pakan-on man it mga masustansya nga pagkaon do aton nga mga children. Sa tanan naton nga mga kasimanwa nga nakauli eon sa anda nga mga panimaeay. O, adjust, adjust eon man da, siyempre. Indi ngani man na haeos namon maobliga amon nga mga inunga nga magbulig sa mga obrahon sa panimaeay nga wa it klase, kapin pa kon may klase. Ro mga hueogasan sa kusina, sa lababo. Anyway, sa aton ngara nga pag-ililiba, mga kasimanwa, nana ro mga taeupangdon nga dapat naton seryosohon. Dapat naton taw-an it kabuhi ig taeupangod, ha? Literal nga may epekto sa aton nga matag adlaw nga pagpangabuhi. Baw, kumbaga, napuno eon do Aklan Electric Cooperative sa mga reklamo it mga konsumidor. Sa raya ngarang literal man nga makahueuya nga mga spaghetti wires kon tawgon. Bukon it agali it hambae nga joke-joke raya kara nga mga unscheduled power interruptions, ha? Ano, nasayuran naton nga kon may magkaeasunog sa aton nga mga linya't kuryente, ro iba gali kara, mga kasimanwa, bangod sa ginatawag burara nga klase't pagtakod. Iresponsable nga connections it pilang ka mga ginareklamo nga mga utility providers naton iya sa bilog nga probinsya't Aklan, kon makatakod hay bahala na ang buwas. Nagalaylay kon amat do mga linya, mga kasimanwa, nadadaeahig ro aton nga mga linya mat kuryente. Pirmi lang dayon, Raffy Tulfo in action! Joint pole agreement. Baw, nano baga rong kaundan kara ay? O, sa mga naka-view eon sa post it Aklan Electric Cooperative. O, hay nano ro inyo nga panimuot karon, nano man karon inyo nga reaksyon? Sa mga uwa pa, standby kamo hay mga hinduna ngara, mga kasimanwa, around 6:40 in the evening. Aton nga maka-one-on-one sa raya ngara nga palatuntunan si Acting General Manager Attorney Ariel Gepty, mga kasimanwa, pasaeamatan ta gid ro oras pirmi. Ay, sa ita, especially kon Lunes ngara, baw, sasa gid it mga meetings ra sanda ho. Kabay nga sa aton ngara nga pag-ililiba, mga kasimanwa, maging mapuslanon do mga oras ngara, ha. Gani pangabay, like, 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 share, share, share aton ngara nga palatuntunan via live stream. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo, ay welcome, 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 welcome. Noche de Ronda. Para man sa mga igmanghod naton sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, iba it Angalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa palatuntunan ta. Noche de Ronda. Mabatian man kita gihapon via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television. Sa mga listeners man naton and even mga live streamers, ha? Mga neighboring provinces ta. Sa tanan nga mga kasimanwa naton sa bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Noche de Ronda. Sa mga wa pa maka-subscribe, by the way, ha? Subscribe palihog sa amon nga YouTube channel, that's Kasimanwang Aklanon. And please do send your digital gifts, digital stars, mga kasimanwa. Noche de Ronda. And hopefully, kon maabot ta man do aton nga Tangalan PNP, agang-agang gid kina magbisita man to ho. Nano eon do resulta ku anang investigation? Sa aton nga pagpati, nagatinguha man aton nga mga kapulisan sa Tangalan Municipal Police Station nga ma-identify, madakpan dong suspek sa pagpamuno ngato sa nagapupungko man lang sa tricycle kon nagtaliwan nga Sabado it gabii. Be reminded, by the way, ha, evening draw it PCSO Small Town Lottery, iya sa aton nga pag-ililiba. Manghisayod man kita kon nano ro pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. Nano, may bagyo kitang pagaabuton? So far, matutawhay eon man, ho. Inyo nga mga mensahe, mga pagpanamyaw ninyo, don't worry, be happy. Taw-an ta gid ron it igtaeupangod, mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. No, si DOST PAGASA weather forecaster Veronica C. Torres, mga kasimanwa, may latest nga information as of 4 PM. Ang weather outlook, weather forecast. Ani, atensyon sa tanan naton nga mga tagpaeamati man. O, bebe, nano ro pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA? Energy Weather Report. Magandang hapon. Update na muna tayo sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, July 29, 2024. Ito ang low pressure area na minomonitor natin noong mga nakaraang araw pa ay kanina alas 3 ng hapon, Huli nating namataan sa layong 335 kilometers, hilaga yan ng Itbayat, Batanes. Itong low pressure area na ito, nananatiling mababa ang tsansa na maging bagyo, and in the next 24 hours, posible itong lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility o hindi kaya malusaw. Samantalang southwest monsoon naman o habagat yung nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon. At itong southwest monsoon, inaasahan nga natin magdadala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dito sa may Ilocos Region, sa may Benguet, pati na rin sa may Zambales area. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at sa ating nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin yung partly cloudy to cloudy skies at may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Yung ating mga kasamahan sa Regional Services Division patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Para naman sa lagay ng panahon bukas, para naman sa may Luzon area, asahan natin sa may western section ng Northern at Central Luzon, particularly sa may Ilocos Region, pati na rin sa may Zambales area, magiging maulan pa rin for tomorrow, sanhi pa rin ng southwest monsoon. Sa may eastern section naman ng Southern Luzon, particularly sa may Bicol Region, asahan din naman natin yung maulan na panahon. Kaya ingat sa ating mga kababayan na inuulan noong mga nakaraang araw pa dahil sa banta ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Para naman sa lagay ng panahon sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa, asahan natin yung partly cloudy to cloudy skies condition. May mga tsansa pa nga rin tayo ng mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi. Agwat naman ng temperatura para sa Metro Manila, sa may Laoag, Tuguegarao at Legazpi maglalaro mula 25 to 32 degrees Celsius. 18 to 22 degrees Celsius naman sa may Baguio at 24 to 31 degrees Celsius sa may Tagaytay. Asahan naman natin sa may Puerto Princesa at Kalayaan Islands, 26 to 32 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa may Visayas area, asahan natin magiging maulan din sa may Eastern Visayas for tomorrow. And sa nalalabing bahagi ng Visayas at sa Mindanao area, asahan naman natin partly cloudy to cloudy skies pa rin with chances of localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi. Agwat ng temperatura sa may Iloilo, sa may Cebu at Cagayan de Oro maglalaro mula 26 to 32 degrees Celsius, 25 to 31 degrees Celsius sa may Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius sa may Davao at 26 to 33 degrees Celsius naman sa may Zamboanga. Wala pa nga rin tayong nakataas na gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa. Para naman sa 3-day weather outlook ng mga pangunahing syudad natin, inaasahan nga natin, Metro Manila, Baguio, Legazpi, patuloy pa rin yung partly cloudy to cloudy skies condition from Wednesday until Friday dahil wala naman tayong nakikita na weather system na posible magdala ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa areas na yan. Sa Metro Manila, maximum temperature posibleng umabot ng 33 degrees Celsius. Sa may Baguio, 17 to 22 degrees Celsius agwat ng temperatura at 24 to 32 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Sa Visayas area naman at pangunahing syudad, asahan natin Metro Cebu, Iloilo City, Tacloban City, pati na rin sa malaking bahagi ng Iloilo or malaking bahagi ng Visayas area, patuloy pa nga rin yung partly cloudy to cloudy skies condition dahil wala pa rin tayo nakikitang weather system na pwede magdala ng mga pangmalawakang pag-ulan o mga whole day na mga pag-ulan sa areas na yan. Sa Metro Cebu, pinakamataas na temperatura sa susunod na tatlong araw, posible umabot ng 33 degrees Celsius. Dito naman sa may Iloilo City, 26 to 33 degrees Celsius at sa may Tacloban ay 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga City, patuloy pa nga rin partly cloudy to cloudy skies condition na may mga pulo-pulong pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Sa Metro Davao, maximum temperature posibleng umabot ng 33 degrees Celsius, 25 to 33 degrees Celsius naman sa may Cagayan de Oro City at sa may Zamboanga City ay 25 to 33 degrees Celsius. Sa Kalakhang Maynila, ang araw ay lulubog ng 6:26 ng gabi at sisikat bukas ng 5:39 ng umaga. Huwag magpapahuli sa update ng PAGASA. Para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. I-follow at i-like ang aming X at Facebook account, DOST_PAGASA, at mag-subscribe sa aming YouTube channel, DOST-PAGASA Weather Report. At yan po muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Veronica C. Torres nag-ulat. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:25 aton nga oras, mga kasimanwa. Thank you so much sa aton nga DOST PAGASA, ha. Paagi, of course, kay DOST PAGASA Weather Forecaster Veronica C. Torres. Matunaw man gali rong low pressure ngato, no? Wa it dapat kabaeak-an. Sa aton nga mga farmers, mga mangunguma ta, sige nga nagasalig eang sa uean, bukon it connected sa irigasyon. Good luck lang man aki sa inyo nga raya nga cropping. Kabay pa nga makabangon-bangon man aton nga mga farmers. Ay kon hin-uno pa ta maabot ro bugas ngato nga ginapabugae it aton nga administrasyon. Ro ayuda is interpretahon ta na lang or trataron nga bulig-bulig eang man, ha. Bukon gid it hambae nga ina kita magnganga, ha. Ay basi sa sobra ta nganga, maunay baba ta. Kasayod man kita ku sistema, mga kasimanwa, nga i-submit pa o ipalista, i-evaluate, timbangon kon sin-o ro dapat ag indi kuno. Hueaton mo pa rayon dong pondo. Hueaton mo man dayon kon san-o ma-release. Ag basi kon buhinan kuno. Ay, malisod man kon magwangae ro aton nga mga kasimanwa. Kapin pa kon may magsuesoe, may maghaboy it mga saea-saea nga impormasyon. 30,000 ta ron. Tapos mabaton mo 5,000. Nabatian namon sa radyo! Ay. Dali eang gid, ho, huwan-huwanan ta mga mensahe nga ginpadaea sa aton nga portal, ay ho. Pero mga literal naton nga naga-appear sa aton nga live stream. Sa mga nagahuya-huya pa una magpa-greet man. Kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, good evening. Ag sa family mo, saeamat gid nga abo. Kay Konsehal Michael Villanueva Solina, good evening man. Ag sa tanan nga nagapaeamati it Noche de Ronda. Saeamat gid nga abo. Kay Sir Ayi Coaching and family na sa Numancia, thank you so much sa pagpupamati man, sir, ha, habang naga-drive-drive sa saeakyan. Baw. Sa mga taga-Numancia PNP man, kumusta gali, sir? Inyo man nga pag-assister sa aton nga mga inunga sa first day of school. May mga post man una ro tagsa-tagsa naton ka mga municipal police stations, sa mga nagpang-deploy it aton nga mga kapulisan, wa ta gid maabutan eon kaina. Seryoso rong mandato it aton nga PNP chief man abi, ano? Dapat nga mabantayan ag maamligan ro aton nga mga inunga. Kontra kay sin-o? Abay, siyempre, pag hinambal naton nga gabaealik sa eskwelahan, una gid ron, may matabok it karsada. Kasayod man kita nga may pila man kita ka mga reckless nga mga driver, bukon man it tanan. Kita eon gid sa unhan nga school zone hay mapaeupad it daeagan. Ay, ay, abi mga boss ha, we love our children. Noche de Ronda. Standby kamo again, hopefully available sa aton nga pagtawag kaina, ha, or hinduna, ay kaina. Nag-okay katon si GM Ariel Gepte it Aklan Electric Cooperative. Abo man ta kari, actually, nakakuan, ha, nakadipara nga matuod man, no? Maabo nga mga nagalaylay nga mga wires. Ag ro iba kara, delikado pa sa mga motorista man. Abi ninyo eang, ha? O, dali eang gid, en punto alas 6:30 atong karon nga oras, mga kasimanwa, magapanumbalik pa kita, ha? Pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat eang kamo runa. Noche de Ronda. Nanay Tessie, taga-saan nga po kayo? Taga-Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boying, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect. Sabi ko nga, kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon, nakakapagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng ano, rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, ano, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3 ay sa ulog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero uno na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX 500, ang sapat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome, mga ka-MX3! Ako si Denmark Alejandro para sa Kwentong MX3. Kasama ko si Raul Medianero, 64 years old, taga-Palawan, isang businessman at 10 years niya nang gamit ang MX3 capsule. Kamusta po kayo, Tito Raul? Opo, mayroon ko small security agency. Actually, nung nag-aaral pa ako, sir, security guard ako. Nung nagka-graduate ako, yun na naisip ko na mag-business ng security agency. Until now, sir, 30 years na po ako nag-security agency. Ano ba yung kailangan mong qualities para maging security? Kailangan ba lagi kang alerto? Kailangan malakas pangangatawan mo? Opo, sir, kailangan pag security ka talaga, lagi kang alerto talaga. Ang number one dyan, supervise sa mga tao pag may security agency ka, para yung mga tao mo laging alerto sa mga, siyempre, ang responsibility. Pero paano mo na ba na-discover 'tong MX3? Nung nagpunta kami ni misis ko sa Manila, nagkabasa ako dun sa, may mga kwan sa eroplano, yung basahin dyan. Nakikita ko yung mga artista. Sabi, "Parang ganda ito, ah. I-try ko nga ito." Doon ako nagsimula. So, pagsimula ko, parang okay ito, ah. Tinuloy-tuloy ko na talaga. At saka okay ang katawan ko. Simula nung nag-take ako ng MX3, ako, mahirap magsinungaling eh. Pero Ano yung mga, sa tingin mo talagang ang laking pagbabagong Malaking pagbabago. Ano yung mga yun? Sige. Sa resistensya talaga, sir. Halos hindi ka mapapagod. Sa umaga, paggising ko na alas 5 niyan, MX3 agad ako niyan. Okay. Tapos ala 1, MX3 uli. Tuloy-tuloy trabaho ko niyan. Kahit ano, kung anong ginagawa ko sa bahay. Okay. Mag-exercise, tuloy-tuloy yan. Nanghihina ako, sir, pag walang MX3. Talaga? Hindi, iba ang pakiramdam ko. Hindi pwede hindi ako bilhan ng misis ng MX3. Talagang binibilhan ako ng 5 box, 5 box. With coffee yun eh. Bili ka ng box, may kasamang kape na 10. Umiinom ka rin ng kape? Araw-araw talaga kape. Mas pastor pa. Pag nag-meeting kami, sir, may dala akong MX3, dalawa talaga yan. Inom kami ng kape dyan. Yung MX3. Basta mag-meeting kami sa church. Ibang kape, pag nainom ko, hindi ako makatulog magdamag halos. Yung 3-in-1, hindi ako makatulog noon. Pero ang MX3 gamitin ko, talaga wala akong problema. Ikaw, paano mo i-describe yung MX3 capsule sa buhay mo? Effective talaga sa buhay ko ang MX3. Parang, kumbaga sa ano, buhay ko ng MX3 capsule. Parang hindi ako mabuhay pag walang MX3 capsule. Ako, mahina at saka pang, siyempre, may senior na tayo. Medyo iba na yung pakiramdam. Pero pag nag-inom ako MX3, parang 30 years old eh, kumbaga. Parang kondisyon na palagi, sir. Binatang-binata yung pakiramdam ba? So ikaw, Tito Raul, anong gusto mong ibigay na payo sa mga katulad mo rin medyo papunta na sa ganyang edad? Ang payo ko lang sa mga ka-senior ko, totoo lang, ang MX3 capsule talagang proven na talaga sa katawan ko talaga. So, try nyo, talagang makikita nyo, sinasabi ko sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po. Siyempre, ang ating kakwentuhan dito sa Kwentong MX3, siyempre si Raul Medianero, 10 years nang gumagamit ng MX3 Capsule and Coffee. MX3, dito ako bilib. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez. Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maagam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ora mismo. DTX 500. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 6:40 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Standby sa inyo karon nga mga mensahe nga ginpadaea sa live stream ta, ha? Ag pangabay uman, like, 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 share, share, share. Noche de Ronda. O, indi ta na pagpabuhayon pa, mga kasimanwa, mahaba-haba ro aton karon nga pag-istoryahanay kon mag-okay eon si AKELCO Acting General Manager Ariel Gepty, mga kasimanwa, to give a short background, no, sa aton ngara nga topiko makaron nga gabii. Rong Aklan Electric Cooperative, mga kasimanwa, ginsuspindi gali, no, rong daya kara nga JPA o kon Joint Pole Agreement, ha, between sa pilang ka mga telcos, cable companies, ag internet providers, iya sa aton nga probinsya it Aklan. Noche de Ronda. No, sa nano ayhan nga dahilan, mga kasimanwa? Okay. Sa kaabo-abo man abi ngara, in fairness eon, it mga ginatawag ngara nga mga cables, mga wires, no? Ginbansagan dahil ngani sa eyesore kara nga epekto, mga kasimanwa, no, sa aton nga mga poste it Aklan Electric Cooperative, ag hara ro seryoso pa gid nga rason nga nadiskubrehan naton, mga kasimanwa, no? Naga-cause gali man it mga sunog sa poste it aton nga Aklan Electric Cooperative ro mga nagalaylay ngara nga mga kable, mga kasimanwa. Noche de Ronda. That is why matuod man, ha, nabi-blame rong Aklan Electric Cooperative, mga kasimanwa, sa mga daya ngara mga instances. Okay? And, of course, kon masunog ro poste ngaron, dapat gid nga manabat ro mga dapat magpanabat, mga kasimanwa, no? Losses ra sa aton nga part, no? Sunog atong poste, sunog atong linya. Ag ro maeangat-eangat pa gid sang bilog, hay kon mag-cause it power interruption, no? Gina-blame dayon sa pagkasamad man pilang ka mga electrical appliances rong Aklan Electric Cooperative. Noche de Ronda. Okay. So, suspension it issuance of Joint Pole Agreement or JPA, mga kasimanwa, no? Sa daya kara nga mga telco companies, ginpasuspend eon it aton nga Aklan Electric Cooperative. Nano dayon kara rong masunod nga mga scenarios? Nano dayon do aton nga i-expect man kara sa mga poste naton, mga kasimanwa, if ever nga dahil sa daya kara nga suspension? Iya na makaron sa pihak nga linya, no, si Acting General Manager it Aklan Electric Cooperative, Attorney Ariel Gepty. Sir, madaayad nga gabii, live ka makaron sa Good evening, yes, sir. Malbert, no? Ag mayad-ayad nga gabii sa aton nga mga suki sa kahanginan. Ag salamat gid sa kahiguyanan ngara nga ma-interview mo ako sa imong programa. Oo. Sir, nagtao man ngani ako actually sang kurot nga background, base man dikara sa makaabi man naton nga press release it Aklan Electric Cooperative, no, sa parte sa daya kara nga pagsuspindi it ginatawag JPA o kon Joint Pole Agreement between sa aton kara nga mga telcos. Sang kurot pa gid abi, sir, nga background sa daya kara nga information. Go ahead, sir. Tama ro imo nga ginhambae ngaron, Malbert, nga ro aton nga AKELCO hay ginpasuspindi ro pagtao it joint pole agreement sa mga nagakasari-sari nga telephone company, cable company, ag mga internet provider sa pagkabit ko anda nga mga kable sa kapustihan it aton nga AKELCO. Okay. So, ro rason abi kara, Malbert, kung hamat umabot kami sa kahigayunan ngara o sa aksyon nga ginhimo, por dahil nga mga 2001, bago ako ging-designar bilang isaeang ka AGM, ro aton nga anay nga OIC nga si Ma'am Mega hay nagpatawag sa aton nga mga telcos, okay, nga ayuson nanda ro anda nga mga linya. Dahil hay eapnag eon kato ro reklamo it aton nga mga member consumer ag aton nga mga pamueuyo, raya nga sa spaghetti wire. Ayun. Akuon ko aton nga mga partner sa telcos, sa internet, sa cable, hay siguro uwa it makahambay nga manami ro ging-obra nanda sa aton, o sa andang kable, sa pagkabit nanda sa aton nga mga kapustihan. Okay. So, ginpatuon sanda karon nga ayuson nanda. Wa man sanda, sa kaumpisa hay ging-obra man nanda, okay, bilang sabat sa aton nga ayo nga ayuson nanda. Okay. Ugaling hay bukon man it consistent ro anda nga ginghimo dahil medyo eansang ag martilyo man lang, kung indi nimo pagpukpukon hay wa man it pagaobrahon. Gani. So, kumbaga hay ningas kugon man. Okay. Kuan abi, pagsindi mo dapdap. Oo. Tapos wa man. Oo, gani. Okay. So, pilang beses eon kami karon ro nag-ayo, nagpadaea kami sueat nga ayuson nanda. Oo. Okay. So, sir, nag-abot sa punto nga kinahanglan eon ta siguro namon nga taw-an man it nagakaigo nga aksyon. Oo. Dahil sigidas eon ta ra anda nga pagkinabit sa aton nga mga poste, bisan uwa sanda it ginatawag naton nga RTA. Ano buot hambaeon karon, sir? Request to attach ag joint pole agreement. Okay. Eaban ko andang application, suno sa amon nga pagberipika sa amon nga mga record ag datos iya, hay ro anda nga request to attach hay iya ta sa mga backbone lines naton. Okay. So, gustong hambaeon hay sa mga mayor naton nga linyada. Halimbawa, ro Kalibo to Banga nga linya, dikaruyon sanda may mga request. Pero ro mga pasueod sa mga barangay, okay, o sa mga feeder roads, ro amon nga records hay nagasugid uwa sanda it request to attach. So, gustong hambaeon, illegal ro anda nga ging-obra. Oo. Okay. So, natural nga bilang tagapagdamuaya, no, ko aton nga kooperatiba, obligasyon ko nga protektahan ko ro interes it aton nga kooperatiba. Okay. Hay raya nga mga ginbubuhaton nga ging-obra ko aton nga mga ginatawag naton nga partners sa industriya ngara, hay medyo bukon man it tama. Yes, sir. Kung gusto nandang kumita, ibutang man naton sa eksakto. That's correct. Dahil nagagwa abi hay tanan nga kable nga makita it aton nga mga igmanghod, ginasugid nanda linya it kuryente. Makakita sanda't poste, poste ni Akelco. Correct gid. Pero ro iba hay poste man nanda, bukon tanan amon. Correct. Oo. So ngani, ginpakamayad la ta namon, Malbert. Yes, sir. Nga uwa eot ana it request to attach anay ag joint pole agreement nga pagabuhaton. Dahil ako mismo personal nga nakasaksi ag nakadakop idto sa Caticlan, dahil ako warang abi ako nga tagapagdumaya it aton nga kooperatiba dahil ginalibot ko ta ana ro aton nga mga area para masayuran ko kung ano idto ro problema. Okay. Hay kung ano man ta ana nga swerte ko isaea naton nga telcos, abot-abutan ko, nagakabit sanda it isa nanda nga kable para sa internet. Okay. Nga uwa it permiso. Okay. Hay natural, bawaean ko sanda, gindakop ko sanda, ginpa-blotter. Ag ro tagatapan it daya nga internet provider hay nagdangop sa opisina nga nagaayo nga pasensyahon sanda. Hay san-o kita hasta magpasensya? Ay si pasensya, no? Hay una ta kunta ron, dapat reasonably man. Oo, oo. Okay. Sir, masingit ako, sir, ha, pasensya gid, no? Yes, sir. By natawag nga transparency, ano? May we know, sir, nano rong kaundan, by the way, daya kara nga joint pole agreement between nato sa mga telcos ngara, sir? Hay sanda gaarkila, no, sa aton nga kabawat posting nga kapidan ko andang kable, hay gabayad sanda katon sa sugod it sang dag-on nga 450 pesos. Sang dag-on, okay. Sa sugod sang dag-on don. Pero ano ang naging obra? Pilang bilog man lang sanda ron iya. Pero huya pa baga ninyo kung pilang bilog ro linya it kable nga andang ginkabit. Hay bukon it tama. Kita, ginabutang ko bala ta sa tama, sa legal nga paagi. So, after 2 weeks, 3 weeks, ako padayon sa istorya, hay may hadakpan man iya sa banga. Hay sa kaabo-abo sandang poste nga ginkabitan ko anang linya. Ag bukon ta ana it daya nga mga ordinaryong kumpanya ra, mga daeagko tang kumpanya. Gani, no? Okay. Pero sanda gapamintaha ta sanda sa sitwasyon. Ay, nako. Okay. So, wa gid ako it iba nga mahimo, kundi suspindihon it aton nga tagatapan ro pag-issue it joint pole agreement hasta matapos do kontrata. Okay. Ag uwa kita't i-renew karuyon. Okay. Ag tapos matapos ro kontrata ngaron, hay aton eon kakason tanan. Magpaobra lang sanda't andang poste man. Total, nakikita man naton nga mga concrete poles o mga manaba. Hay hauobra man nanda. Adi umobra na ta sanda agud wa it gamo. Ngani man, ano? Okay. Dahil unang-una, hay, kung makita man nimo, Malbert, yes, sir, hay gatao ma't risgo sa aton nga mga line workers. Sambilog pa ron, no? Okay. Ay, dahil kung amat, abi, hay dukot nga dukot man ra anda nga mga poste sa poste man ni Akelco. Hay paano kung may kairanon ro aton nga mga lineman sa aton nga poste, hay indi sanda basta-basta kasaka. Por dahil nga daywa, tatlo ang poste nga nagadukot sa aton nga poste man. Okay. Hay bisan siin naton tan-awon, hay medyo wa sa tama ro gin-obra nanda. Hay sin-o kara ga-correct? Ag sin-o kara ro gatao it nagakaigo nga aksyon? Pabay-an eang baga naton da? Ay gusto ko man mabatian sa aton nga mga igmanghod kung ano man andang magiging reaksyon. Oo. Ay dahil bukon ngit ana ra it daya nga parte sa pagnegosyo o magkaroon it internet ro bawat isaeang ka baeay. Naintindihan ta naton don. Pero sa bawat obligasyon, may una man kitang ginatawag nga responsibilidad sa bawat isaea. Correct gid. Delikado abi matuod. Magawas, sir, sa attorney, sa eyesore nga ginatawag, no? Rong risgo nga masunog ro aton ana nga poste, ma-interrupt ro serbisyo it Aklan Electric Cooperative nga basta-basta lang ngani man, in fairness, ha, gina-blame, ginabasog it pila naton ka mga member consumers sa Akelco ana nga kuno kapabayaan. Tama ba, sir? Malisod. Oh, ha-mention nimo, Malbert, nga may sunog. Oo. May nasunog dikaruyon nga poste kita sa boundary it Linabuan Sur ag Norte. Kung mga pilang binuean eang ngarang umagi. Oo. Ginpasibangdan nga poste ni Akelco ro nasunog. Tama ta ron, poste ta ro nasunog. Pero ano ro gintunaan nga ham-at nasunog? Oo. Naghalin do sunog sa kable it mga telcos. Okay. Bukon ta ana it aton nga kuryente ro nasunog. Dahil kung oras nga may problema ra atong linya, automatic ta kita nga naga-brownout. Oo, oo. Okay. Ginpayong ngata namon kato dahil ginakaayad it ato nga lineman ag mapayong man it aton nga mga firemen rato nga kable nga nasunog it mga telcos. Kita man gid lang ron, ano? Okay. So, natabo man dun sa Boracay, kung mga nagtaliwan nga binuean. Siguro ko Abril siguro to o Marso. Gintunaan man kato, hay kable man it mga telcos. Hay maalin la ta ro Akelco, pabay-an naton da sanda? Abo man ako nga amigo, Malbert, sa mga telcos ngara. Akon man nga naging kliyente. Oo. Pero wa ako it personal nga kung nanong isyu, akon eat-a ana nga handom. Oo. Hay kabay nga anda man nga i-correct ro amon nga ginapangayo. Dahil kaibahan dun sa ginpirmahan namon nga kasugtanan sa joint pole agreement. Okay. So, sa daya kara, sir, nga, by the way, kasan-o kita, sir, nagpagawa it cancellation ngara it JPA naton? Gin-apruban dun siguro mga daywang buean eon ro nagtaliwan. Okay. Makaron eang namon ginpagawa ron. Dahil gusto namong ma-sanitize anay tanan ro mga nagakaeatabo sa guwa. Pero although may una ita kaming mga datos, hay ginasigurado gid namon nga mawra ra amon nga pagaobrahon. Okay. So, nagaayo ro aton nga mga telcos nga makipag-istorya sa aton nga taeatapan. Sanda ro mag-schedule, ag sanda ro maghambay kung siin. Oo. Dahil dati hay kami ro nag-schedule, kami ro nag-set kung siin. Oo. Wa mat natabo. Sanda makaron maghimo it solusyon kung paano nga maresolba ro problema ngara nga anda nga negosyo hay indi maapektuhan. Gani man, ano, dapat may win-win solution gid kara, sir, no? Kay man, haron ngani, sambilog man, akuon tagsa indi, hay nagiging, correct me if I'm wrong, ha? Oh, by the way, dali eang gid, sir. Sir, standby na, abot-abutan kita it daya kara nga evening draw it STL. Sir, ma-call back kami, sir, ha? After it daya kara nga STL draw, dali eang gid, sir, ha? Pasensya gid anay. Pero I do believe, okay, wa problema, wa problema, Malbert. Sige, sir, manumbalik kita, mga kasimanwa. Alas 6:56 aton karon nga oras, padagman pa gid naton, taw-an ta pa gid it oras, ha. So, aton ngara nga pakipaghinun-anon kay Acting General Manager Akelco, Attorney Gepty, mga kasimanwa. Dali gid. Oh, good luck sa mga nagtagaya para sa evening draw it STL, mga kasimanwa. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Can I have the first winning number? Winning number 24, numero 24. And ready for second winning number. Number 21, numero 21. Our official winning numbers for our second round is July 29, 2024. Our numbers 24 and number 21 in exact order. Numero 24 ag numero 21 sa eksaktong pagpasunod. Alright, there you go, mga kasimanwa. Evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan. Makara nga gabii it Lunes, of course, ha? July 29, 2024. Pero don't worry, be happy. Recap naton para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Again, ro mga winning combinations for tonight, 24 and 21 in exact order. 24 ag 21 sa tama nga pagpasunod, mga kasimanwa. Again, 24 and 21 in exact order. Of course, inyong nabatian nga pag-recap man naton and at the same time pag-cover ta live draw. Sa live draw, I should say, hatod katon sa gihapon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga napierde, sa mga wa magdaog, sa mga literal nga nagsunggod, better luck next time! Kung sin-o man, by the way, nakabuoy it kara nga winning combinations, again, 24 and 21, 24 ag 21 sa tama nga pagpasunod. Congratulations, kasimanwa. Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Alas 6:59 aton karon nga oras, mga kasimanwa, sa pagpadayon. Balikan ta si JM Gepty. Sir, good evening once again po. Pasensya gid sa paghueat, ha? Okay, sin-o to? Nadunga atong connection. Sige lang, sir, standby, sir. Ma-redial kami, no? Okay. So, nabatian naton ag nabatyagan dong sentimiento man, no, it aton nga Aklan Electric Cooperative. No, iya na makaron, sir. Pagpadayon, sir. Okay. Oh, yes, sir. Daya nga napundo kita ngato sa mga attachment ag joint pole agreement. Oh, sir. Yes, sir. So, siguro, indi man kita, ro atong taga-Tapan, hay indi man mabasoe it aton nga mga igmanghod sa telco, sa cable, oo, ag sa mga internet provider, nga mahaba man ro tiyempo nga gintao kanda. So, kung huyap-huyapon naton, haeos ga-4 nga dag-on. Gani. Sa 2001, it nagtaliwan nga mga dinag-on ngato, hasta sa makaron hay wa gid kita it improvement. Kung umpisa, hay okay, madakunta. Pero sa ngaean nga, imbis nga mag-improve ro aton nga mga linya, hay medyo naggrabe pa. Ag tao kung ro aton nga mga igmanghod hay naobserbahan ag nakikita rong daya nga mga problema sa aton nga mga daganon. Duyon pa. Dahil gatao man da it isaeang karisgo sa aton nga trapiko. Yes, hambae ko gid gani kaina man, no? Very risky, ay kapin pa kung may mga maglaylay. Ako ngani personally, sir, with all due respect sa mga kung sin-o man o tag-iya it mga nagalaylay ngaron, nagabisaeon, nagaeubog sa karsada nga mga kable, anyo baga makon da nga medyo wa gid, I don't know kung gina-report man kanda, no? Pero naaadlawan. Mga kaeawhaton eon ta ron, Malbert. Ngani, haeos, sir, maabot eon haeos ka atong mga igmanghod. Ag actually, Malbert, no? Nahambae ko ruyon nga nagatao it aksidente sa aton nga mga motorista. Oo. Dahil sa mga siguro 1 year ago, una karon sa may Numancia nga highway, may nadisgrasya nga sumab-it imaw, may lumaylay nga kable. Ginpasibangdan kami nga amon nga kable it Akelco. Dahil kung lumaylay ro kuryente o ro kable it Akelco, bukon niya ta it masabuhay imaw, makuryente gid ta sanda. Sigurado gid. Pero ruyon nga nagkakaeatabo kanda hay ha saeawig nanda, wa sanda naalin, nagkagasgas sanda, nasamad andang mga motor, pero bukot amon datong kable. Dahil duyon dapat timaan, makuryente ka gid kun. Dahil ro kable ta ni Akelco, sa iba, pinakaibabaw gid it poste ron. Ro anda ngaron, hay una ta di haeos karon, mga siguro hay mga 7 feet below. Oo. Sa amon nga mga linya. Oo. Ag ruyon sa kaabo-abo ngaron, sari-sari ro size, may manipis, may maintok. Yeah. Pero huyapa baga ninyo kung pilang bilog ron, ag pilang bilog sanda ron niya. Di na ako mag-mention. Sige, sir. Indi magnaba siguro sa 15 sanda ron iya. Pero huyapa kung pila ka linya ro andang ginkabit, kaabo-abo, sobra ta ron sa 15. Ngani. Bisan mag-inalin sanda karon, wa gid sanda it daya nga rason di karuyon kung ham-at nagsubra ta anang linya. So, gusto hambaeon, mga illegal nga attachment don, eaban-eaban gid karon illegal nga attachment. By the way, sir, mangutana kita, nano man do response kang mga telco ngara sa pag-inform ninyo abi nga suspendido rong joint pole agreement naton between kanda kara? Hay, medyo wa man sanda it aksyon, abo man kami nga mga abiso nga ginpaabot kanda, kapareha siyang abi nga, o gina-retire namon ra amon nga daan nga poste. Oo. Wa man sanda it aksyon nga ginaobra. So, ham-at hueaton namon sanda? Medyo kami ta makaron sa Akelco ro nagaampo kanda kung ano ro andang aksyon. Medyo bukon ta na it tama. Sanda kamon unang, sa umpisa, sanda ro nag-ayo nga makabit sanda. Oo. Tapos makaron nga ginaayo namon kanda nga andang ibutang sa eksakto hay medyo kabudlay sanda namon nga istoryahon. So, ruyon ro among naging tikang nga awa lang. Indi kami magtao. Oo. Tama eon don. Oo. Ay, sa part ninyo kara, sir, ano, kimo abi personally para man sa ikamayad it aton nga Aklan Electric Cooperative, ano ro consideration ta kara, sir? Bisan losses man ta kunta ra sa part naton, ano? Siyempre, nagabaeayad man, galing kon mawra man lang ro sistema nga indi makabayad, ro anda nga ginabayad sa agreement naton hay mas mayad pa matuod nga uwa lang. Hay duyon nga ro anda ngaron nga ginabayad kamon, oras nga masamad ro aton nga poste, indi ta kabayad don, Malbert. Tama gid. Dahil ro kostas sa pagprokurar it aton sambilog nga poste, Malbert. Yes, sir. Hay bukon ta't hinangae ro presyo. Tan-awa ba ninyo, kung makita ninyo ro iba natong poste, halos nagahawod eon ro iba. Ngani. Hay, wa man sanda karon kamon it ginaamot. Kita mo gid lang ron. Hay kung amat ngani, ro amon nga poste nga bag-o eang namon kabit, bisan wa it kontrata sanda ron, hauna pa sanda magkabit. Una gid sanda. Nga indi namon mapan-uhan. Ngani hay ro atong mga igmanghod, nagapangayo ako't pasaylo, oo, sa ngaean nga gusto natong i-implementar kung ano ro tama. Oo. Hay, especially kung anda nga mga telcos ngara hay uwa sanda it nagakaigo nga kontrata kamon. Oo. Hay bakason ta namon it baklas daya nga mga linya ngara. Especially ro nagapasueod sa mga feeder road, pasensyahan kita. Oh, yun. Sayod ko, maakig sanda dahil maapektuhan andang negosyo, pero pangutan-on nanda anay sa tama ba ra o sa saea. Ro aton nga mga igmanghod nga maapektuhan, hay pasensya kamo dahil kinahanglan naton nga i-implementar do isaeang ka bagay nga mabug-at kanda ra, mabug-at sa mga igmanghod naton nga maapektuhan, pero kinahanglan nga magpanguna ro ano ro tama ag ro kamatuoran sa sitwasyon ngara. Ag makara ra, sir, I do believe, abo makara rong nagapupamisok it anda nga mga mata sa imo ngara nga mga pamisaea ag literal nga pagpadumdom, panawagan, no? Kibot man sanda kara, basi uman basugon man na Akelco kara, uwa sanda't koneksyon. Imaw gid, oh. Bukon ta namo't saea ron, ginahimo ta namon ro amon nga isaeang ka obligasyon. Pero ro inyo nga mga service provider, hay wa man sanda nagtuman sa andang nga responsibilidad. Mao ngani. Nano, by the way, sir, aton nga gina-foresee kara, ginapanan-aw, if ever nga, well, magaabot gid kita sa punto nga mga baklasanay kita kung mga illegal ngara nga mga linya it mga friends man naton sa telcos ngara, sir, if ever. Hay, siguro mabug-at man kanda ron, magastos kanda ra. Oo. Ag sigurado nga mabahoe man andang kaperdihan. Pero indi nanda kami pwedeng basugon kara. Ngani kung sin-o man gapamati sa mga telcos, hay maghimo eagi sanda it nagakaigo nga tikang nga i-eksakto ag itama nanda ro andang kasay-anan. Dahil mag-abot gid ro oras nga gasakit ra andang ueo kara sa amon nga pagabuhaton. Bukon eang si Akelco kara ro gaobra sa makaron, Malbert. Yes, sir. Halos tanan nga electric cooperative parehas ro problema namon. Sa 121 nga electric co-ops, parehas ro among problema. Bisan si Meralco, pribado ron. Nagaproblema man sanda, bisan makita ninyo siguro sa mga nagtaliwan nga news, Mayor it Pasig nagpanguna man sa pagtagak ko mga kable ngarang illegal nga koneksyon. Ngani is enough is enough kung kita, sir, para sa Akelco. Hay dapat siguro i-regulate man naton, ag itama man naton, Malbert. Wa man kita kara gapamersonal, no? Hay aton lang kara, hay paano naton mapamayad? Parehas nga serbisyo ro aton nga ginatao sa aton nga mga igmanghod, hay siguro dapat eang ag angay nga atong ibutang sa tama ro tanan naton nga proseso. Amen to that. Bukon eang nga kumita sanda hay rato ro primero nga konsiderasyon. Bukon duyon. Oo. Ibutang naton sa tama. Dahil kung ano ro man ro mga ginbuhat naton nga eksakto, hay gabalik man sa aton don nga kumpanya. Ag ruyon ro akon nga ginaayo. Ag duyon man amon makaron nga inobra sa aton nga kooperatiba para ikamayad sa atong serbisyo para sa tanan. Very well said. Sir, no, I do believe, tama eon man, enough is enough sa part it mga telcos, nahambaean eon sanda, naabisuhan. Sa aton na lang, sir, ang mga tagpaeamati makaron, basi may gusto kitang ipaabot nga mensahe para somehow indi man makibot or nano man kara. Sige, go ahead, sir, kung ano ro imo nga ipaabot naton sa aton nga mga member consumers man it Akelco. Siguro hay kinahanglan nga ro aton nga mga member consumers hay mag-andam ag aton nga sitahon ro tanan nga mga nagaobra runa sa mga kapustihan ni Akelco. Kapin kung bukon ta ana sanda it taga-Akelco. Usuyi eang ninyo it request to attach ag joint pole agreement. Ayun. Dahil uwa ron sanda it ipakita, dahil umpisa pa ka Hunyo, suspendido eon. Okay. So, June pa gali ngara, kita. Oo, wa kami gintao. So, ngani, dapat wa man sanda rason nga maghimo it mga attachment duna. Ayun. Okay. Sige. So, tanan nga bubuhatan nanda karon, illegal ron tanan. Ag kung pwede hay i-report ninyo o itawag ninyo sa aton nga CWD sa Akelco, agod mahimuan naton it nagakaigo nga tikang para mapadaya kita it notice of violation sa nagakaigo ngara nga telcos. Okay, sige. Ag sa anda nga mga kontraktor. Ayun, oo. So, kabay nga klaro sa aton man nga mga tagpaeamati, no? We have to take part sa daya kara nga, kung tawgon ta ra abi, kampanya, adbokasiya, whatsoever, para kinahanglan nga mabatyagan man matuod it pila ngara ka mga quote and unquote, pasaway nga mga telcos, ro anda ngara nga literal nga pagmaltrato sa aton nga mga poste it Akelco. Sir, for now, saeamat gid anay nga abo, I do believe bukon eang it daya rong kahigayunan nga mabalikan naton do daya kara nga concern, no? Para nga maayos naton, ma-correct naton tong mga bagay. Saeamat gid anay, sir, nga abo, God bless Aklan Electric Cooperative. Ag of course, sa mga taga-Akelco nga nagapaeamati makaron, mayad-ayad man nga gabii. Thank you so much, sir. Attorney Thank you, Malbert. Ag mayad-ayad nga gabii. Okay. Mga kasimanwa, si Akelco Acting General Manager Ariel Gepty. San-o pa ba si GM ngara literally nga maging GM ay? Aron ta ro literal abi nga pagmanihar. You have to take risk, mga kasimanwa. Para man da sa aton nga benepisyo. Usually man abi, in fairness, puro kita basog, wa kita katungkad, wa kita kasayod kung iba pa nga mga rasones kun amat nga mga nakaka-experience kita it unscheduled power interruption. O, dali lang gid, alas 7:12 aton karon nga oras, mga kasimanwa, magapanumbalik pa kita pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat eang kita runa. Noche de Ronda. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MX-traordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MX-traordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik human ro Magbayad sa Insaktong Oras, Kabaylo it Bugas raffle promo. Bukas para lamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga Akelco paying offices. Kwalipikado ka it isaeang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga Yummy Rice. Korek na korek kung may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha. Ro direktor, officers ag empleyado it Akelco hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa tamang oras, kabaylo it bugas, raffle promo. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Sino po sila? Jenny May Arcejo. Taga-saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, rice coffee mix din ang kape niya ngayon. Yung pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan na po ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. DS Battery Center is now in Kalibo, a Motolite battery distribution in Aklan. Services: we check, install, and sell Motolite batteries for private cars, SUV, MPV, sedan, pickup, van, truck, heavy equipment, motorcycle, generator, and pump boat. Visit us at corner R. Roldan and Mabini Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, in front of Torres Oliva Building. Contact numbers 273-3116 or 0960-385-4956. Come and visit now at DS Battery Center. Basta Motolite, pangmatagalan! Motolite Solar Panel Battery is now available at DS Battery Center. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali nga sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Sa inyo nga pag-uli sa Aklan, magsakay sa pinakabag-o nga barko, ro Starlight Ferries Incorporated. Ro Starlight Ferries Incorporated, may biyahe adlaw-adlaw halin Batangas paagto sa Caticlan, kada alas 7:30 it agahon ag hasta alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated, nagabiyahe man halin sa Caticlan paagto sa Batangas, kada alas 7:30 it agahon ag alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated, malimpyo, madasig, komportable, ag wa man kamo it kahawagan tungod nga ihatod kamo sa inyo mga probinsya, bangod may mga biyahe man sa Calapan, Roxas Mindoro, Odiongan Romblon, San Agustin Romblon, Romblon Romblon, Magdiwang Romblon, Roxas City Capiz, Cebu City, Surigao, Nasipit, ag Dapitan. Ngani, mga kasimanwa, indi eon magdaywa-daywa pa. Magpa-book eon it inyong ticket makaron. Para sa dugang nga kasayuran, mag-contact sa 0956-308-2407 o bisitahon ro andang Facebook page at Starlight Ferries Incorporated. We sail, we ship, we serve. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Accessible, fast, and convenient loan ba ro ing ginausoy? Iya eon rong Asialink Finance Corporation para kinyo. Get the funds you need sa amon nga Sangla OR/CR loan product. Pwede rong OR/CR it inyong kotse, truck, taxi, and PUV. You can also drive your dream car or get a new truck sa amon nga car and truck financing. Pre-owned or brand new man, pwede iya. But wait, there's more! Pwede mo man isangla ro imong titulo it property through our newest product, Real Estate Mortgage Loan. Bisitahon rong amon nga branch sa Kalibo or contact us at 0917-592-8514 to get started. Dahil dito sa Asialink, you have us. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. En punto alas 7:20 aton karon nga oras. May mga late live streamers kita kaina ngara ho, baw sorry gid ha. O, i-shout out na lang naton, no problem. Kasimanwang Marisa Alice, good evening ha, watching live. Sige, saeamat nga amo. Kasimanwang Monica Tirol Fernandez, baw! Shout out sa pamilya sa Aklan, Tirol and Fernandez family, thank you so much gid. From San Miguel, Bulacan. Kay Brad Jonald Tanupan Dalida, good evening ha, from San Isidro, Tagbilaran City, Bohol. God bless, Energy FM Kalibo. Noche de Ronda. Ginapanan-aw ko ro matabo kon magbaklasanay euman. Ay, haron gid gali rong problema. Kon aton nga intindihon, nag-breach of contract ro iban naton ngara nga mga telcos man, no? Paagi sa paggapas sa kon ano ro nakabutang sa andang JPA or Joint Pole Agreement. Pati ro mga interior nga mga parte, ha, may mga ngawa man tuod kita, no? Nagailinabo nga nagailinabo ro mga wires ngara. Ay, aki, in fairness, ha. Kaeuoy man dong Aklan Electric Cooperative, kaeuoy kita nga mga member consumer owners, kita man actually tanan. O, even duyon ngaron nga mga tag-ana ko mga telcos ngaron, kaeuoy man. Siyempre, pag kaparehos baga sa gin-istorya ta parte sa Isla't Boracay. Real talk kita, real talk, tabi-tabi, ha? Kon overcrowded, kon puno-puno eon, magaabot sa punto nga masamad, aywanan man lang dayon. Indi man makabulig ro baso-baso, ikaw abi gintaw-an mo it, ay, sorry gid, ha. O, sa mga posible nga maagyan gid, ay, daya kara nga pagbaklas soon it Aklan Electric Cooperative sa pila kara ka mga kable it mga telcos nga nag, quote and unquote, pasaway. Ay tao, sa kaabuon karon ko mga nakakontrata before, ay gin-cancel eon ngani. Pila pa ayhan karon do mga literal nga mga but-anan ag mga compliant man. Ay, ay. O, alas 7:23 aton karon nga oras, mga kasimanwa, dikara lang kita anay hasta aton nga pag-ililiba paagi sa palatuntunan. Pero before kita magtakop, hayra anay ro isa ka importante gid nga Energy Public Service. Energy Public Service. Sa tanan nga mga kakilala, igbata, kaparyentihan, amigo, amiga ni Kasimanwang Florencia Floring Francisco Rigotea, ay nagtaliwan eon imaw sa pihak ka kinabuhi ko nagligad nga July 15, sa edad nga 79 years old. Ana nga eawas ay nakahaya una sa andang residensya sa Barangay Mina, Lezo, Aklan. Ro ana nga eubong, dali lang gid ho, August 1, 2024, alas 2 it hapon. Pagamisahan imaw sa Saint Labrador Parish Church, ag igaeubong sa Lezo Catholic Cemetery. Ron nagapanawagan ana nga bilog nga pamilya ag ana man nga mga unga. Energy Public Service. Energy Public Service. Alas 7:24 sa tanan naton nga mga live streamers, sa tanan naton nga mga kasimanwa nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, saeamat gid nga abo kinyo tanan-tanan, ha? O, ay, duna, before kita magpahuway, kabay pa nga magpangamuyo kita nga taw-an kita it malinong nga kagabihon, rewarding nga pagpahuway, pagkatueog, ha? And of course, indi kita magkalipat magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay unta mga blessings nga ra maga-remind katon, walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Ag kabay nga maging blessing man kita sa iba. Partner naton technical, kasimanwang Marlo Saraspe, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perocho Magpusaw, overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, and at the same time, KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida. Number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Noche de Ronda.